Kelungkung adalah sebuah kabupaten terkecil di Provinsi Bali dengan ibu kota Semarapura. Kabupaten Kelungkung memiliki daya tarik tersendiri, terutama di bagian sektor pariwisata. Di tengah alun-alun kota Semarapura, Kertegose adalah salah satu contoh objek wisata yang tiada hari hentinya menjadi tujuan wisata bagi wisatawan ketika berkunjung ke Kabupaten Kelungkung. Di seberang bagian utara Kertegose, berdiri megah Monumen Puputan Kelungkung yang menjadi bukti adanya sejarah peperangan para pahlawan Kelungkung dengan tentara asing pada zaman kolonial Belanda. Tapi tidak hanya itu, Kelungkung juga memiliki berbagai tempat objek wisata yang sudah terkenal hingga ke mancanegara. Dan tentunya, hampir semua masyarakat Bali tahu bahwa Pulau Bali memiliki telur emas, yaitu Pulau Nusa Penida. Pulau Nusa Penida memang indah, namun Kelungkung masih memiliki berbagai objek wisata rahasia. Salah satunya ialah objek wisata air terjun. Air terjun ini terletak di Desa An, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Kelungkung. Jarak objek wisata ini sekitar 6 km dan hanya butuh sekitar 15 menit berkendara dari pusat kota Kabupaten Kelungkung. Suasana yang sejuk dan hamparan persawahan yang indah menemani perjalanan kita tatkala menuju ke objek wisata ini. Om Swastiastu. Saya, I Gusti Lanang Agung Danendra, Bagus Kelungkung 2019. Dan saya, Niputu Nanda Oktaviani, JG Kelungkung tahun 2019. Kali ini kami berada di objek wisata Unsecret Waterfall. Seperti apa objek wisata ini? Dan bagaimana keseruannya? Ikuti terus perjalanan kami. Ketika memasuki objek wisata ini, salah satu pengelola akan menyambut ramah dan memandu setiap wisatawan yang berkunjung. Objek wisata ini tidak memungut biaya tiket masuk, namun wisatawan dapat mendonasikan dana seikhlasnya pada tempat yang disediakan. Sembari menuju ke air terjun, mengabadikan momen adalah salah satu hal yang wajib dilakukan. Di dalam perjalanan, pengunjung bisa mencoba memainkan rindik yang tersedia di objek wisata ini. Lokasi air terjun yang berada di Desa An dan di balik hamparan persawahan yang indah membuat air terjun ini memiliki rahasia, sehingga disebut Unsecret Waterfall. Ketika menelusuri jalur trekking, terdapat pelinggi atau tempat bersembahyang menurut kepercayaan agama Hindu, di mana pelinggi ini memberikan kesan bahwa objek wisata ini memiliki aura spiritual yang berbeda dari biasanya. Selain jalur trekking yang seru dan menantang, serta aura spiritual yang terdapat pada objek wisata ini, tak kalah indahnya gemercik air terjun dapat dilihat. Di bawah gemercik air terjun ini, pengunjung dapat merelaksasikan diri dengan beryoga maupun bercandaria dengan teman atau sahabat, sembari menikmati sejuknya berada di bawah air terjun. Ketika lelah usai menempuh jalur trekking dan menikmati air terjun, pengunjung dapat beristirahat mencoba makanan tradisional seperti jajan laklak dan minuman dingin yang khas seperti es gula yang tersedia di objek wisata sembari menikmati suasana alam persawahan. Jadi sudah tahu kan seperti apa objek wisata ini? Dan bagaimana keseruannya? So, let's come visit Unsecret Waterfall. Om Santi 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 Om.